Cuaca yang nggak menentu bikin daya tahan tubuh menurun sehingga mudah terserang batuk atau flu. Untuk menjaga daya tahan tubuh dan cegah penyakit, bisa kunyah vitamin Nelkogami yang praktis dikonsumsi kapan aja. Vitamin ini cocok untuk orang yang sedang batuk, pilek, gatal tenggorokan, bau mulut, atau nafas tidak segar. Selain itu, vitamin ini juga bagus untuk perokok yang tenggorokannya banyak dahaknya. Produknya juga sudah bersertifikat halal ya. Selain Nelkogami dewasa, tersedia juga Nelkogami khusus anak-anak. Oh ya guys, setiap pembelian Nelkogami dewasa dan Nelkogami anak-anak berhadiah langsung 1 jam tangan digital selama persediaan masih ada. Yuk mulai biasakan diri dan keluarga untuk selalu sedia Nelkogami untuk kesehatan tubuh. Produknya bisa didapatkan di e-commerce ya.